Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo kana nĩwatinda nesa, nĩenda ũkũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩ wa katatũ wa matukũ 14 mweinĩ wa 7 mwakanĩ wa 2021. Watinda ata? Ũla ũkũndetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na ĩndĩ aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Makueni Adelina Mwau kũtambũka isesenĩ sya ũiiti ngalĩko sya Kibwezi. Walany'o wa kelĩ wa nzanzo ya corona sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4 kwambĩĩw'a. Koti kwamba kũũngamya kũsikatĩwa na kũkwatwa kwa president wa LSK Nelson Havi. Na nĩtũkũelesya ĩũlũ wa ũtũĩka wa Akamba na mavisa kĩlungunĩ kitũ kĩ mwanya. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya ĩngĩ na naũthokya, na ĩndĩ tũendee kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Nthĩnĩ wa Facebook nũtwĩthĩa Mũtongoi TV, YouTube nĩ Mũtongoi TV Official. Tũyambĩlĩlya nĩ kana mũnini wa ngavana wa kaũntĩ ya Makueni Adelina Mwau kwĩ ũmũnthĩ nĩwatambũka kũsisya isese sya ũiiti kĩsionĩ kya Kibwezi. Vata wa kũvika isesenĩ isu nĩ kana kũĩkĩĩthya kana isese sya ũiiti kĩsionĩ kĩu syĩna syĩndũ ila syaĩlĩte na syendekaa kũtwaĩĩsya maũndũ ma ũiiti. Kennedy Mũlinge nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Ene nthĩ ma kaũntĩ ya Makueni maikwatiwa kũendeea kũkwata ũiiti mwaĩlu mbeange. Kĩĩ kyaĩkĩĩthw'a nĩ mũnini wa ngavana wa kaũntĩ na ũla kwa oyu nĩwe ũkwatĩte minista wa mũvĩa wa ũiiti kaũntĩnĩ ĩno. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala ĩtambũkĩte sub-kaũntĩnĩ ya Kibwezi kũthũima waĩlu wa masivitalĩ ma kaũntĩ ya Makueni, mevo sivitalĩ wa Kĩsayanĩ Kibwezi na ũla wa Kambu nĩwaweta ndambũka yake ta ya ũthothiwe nĩ kwenda kũmanya mathĩna ala mekũmbĩlĩte masivitalĩnĩ asu na kũvanĩĩa ũndũ wa kũmamina. Kũmanya i facilities ila twĩ nasyo, kũmanya athũkũmi, kũmanya ũthũkũmi ũndũ ũilyĩ, kũmanya kĩla kĩvo na kĩla kĩtevo, nĩ kenda tũyĩkala nthĩ yu twambĩĩe ũplan ũndũ ũthũkũmi ũkwĩtha ũilyĩ. O nakwa wĩthĩe nĩna experience ya ũmanya facilities syĩ kũũ, kũmanya athũkũmi, kũmanya mathĩna moo na kũsũngĩa. Minista ũũ ũkwatĩe mũvĩa wa ũiiti ũngĩ nĩwaweta ta mekwĩkĩa mĩvango nĩ kana kũĩkĩĩthya mawĩthyũlũlũko ma athũkũmi nĩmaaĩlw'a na ve athũkũmi ma kwĩana kwa kĩla sivitalĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe twĩ na thĩna wa athũkũmi, na nĩtũkwenda athũkũmi wĩthĩe etha facility ta health center yaĩle kwĩtha yĩ na athũkũmi, yaĩle kwĩtha yĩ na athũkũmi ana, tũtonye ũkwata athũkũmi asu ana nĩ kenda wĩthĩe nĩ athũkũma full time. In a rural health facility, wĩthĩe nurse ũmwe athi leave, vainatiwa vaeka ata vavungwa. O ĩngĩ, Adelina nĩwathũima kana masivitalĩ mena ndawa sya kwĩana vala waĩkĩĩthya kĩĩ nthĩnĩ wa masivitalĩ aa. Twĩũkĩte o ĩngĩ kũmanya kana masivitalĩ maitũ mena ndawa, na ĩneew'a kana masivitalĩ maitũ mena ndawa Makueni County. Twĩthũkũma, tũkathũkũma o Kĩtui, tũkathũkũma Taita. Andũ a Taita ũkethĩa no moka masivitalĩnĩ maitũ. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ngwĩw'a nĩ na ngũlũ ya kwasya kana masivitalĩ maitũ mena ndawa, facilities sitũ nĩ nzeo, athũkũmi maitũ nĩ aseo, na strategy ya community health. Namo nũndũ maleo tũkwatĩĩa vaaya kũtavya andũ kana health nĩ responsibility yoo, kana ũima wa mwĩĩ nĩ kĩndũ kyoo maĩle ũsisya. Kavindanĩ kau, mũnini ũũ wa ngavana nĩwaweta kaũntĩ ya Makueni ta ĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kaũnĩ wa kũnyamawa kĩmĩvaĩ, vala waweta ta mambĩĩsye kĩsese kĩ mwanya kya ũthĩnĩkĩa mathĩna asu. In our level, in our referral hospital, Makueni Wote, twĩna Gender Recovery Center ĩla twavingũie, I think, 2016, na yĩthĩĩtwe ĩitetheesya andũ ala mena mathĩna asu, syana sya eĩtu, syana sya aũme, iveti ila syĩ na thĩna, aũme ala me na thĩna. Ta nzĩa ĩmwe ya kũtetheesya ala manyamaĩtw'e kĩ-mĩvaĩ, Andelina nĩwaweta ta mambĩĩsye isese syĩ mwanya sya kũtaa nthĩnĩ wa amwe ma masivitalĩ kaũntĩnĩ ĩno ya Makueni. we have also a counseling unit within our health facilities. The only county in the whole of Kenya kwĩtha yĩna andũ ma kũtetheesya psychological, emotional problems. Kwoou twĩ mbee, twĩ mbee. Kwoou during the COVID-19 lockdown, tweethwa na nyũmba, safe place ya kũtetheesya aka ala pengine kwakwatĩkana thĩna ũtukũ, wĩthĩe nde vandũ endaa, pengine aumĩte Ilovi na nĩwĩsĩla kwaĩ lockdown, mũndũ ndaĩ avika Ilovi, ndaĩ avika Masakũ. Ovisa mũnene wa ũiiti kauntinĩ ĩno ya Makueni, Doctor Patrick Kibwana, nĩwateta ve na ũvungũlu wa ndawa sya kũvanga ũsyai, ĩndĩ oyu syĩkw'o na nũkũĩkĩĩthya kana ndawa ii na ingĩ nĩsyakwatĩkana kwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte. Supplies sitũ sya family planning commodities nasyo nĩtũũkwata through a vertical program kuma Ministry ya Health ya Ilovi, na vu ĩtinanga ve ĩvinda kũnĩ na shortages, lakini oyu donors ala concerned nĩmana streamline delivery through KEMSA. Ona ndawa ila ingĩ masivitalĩnĩ maitũ nĩtũsupplyĩte nesa, na kĩla quarter, kĩla myei ĩtatũ, kwĩsĩla KEMSA na Meds, nĩtũkũendeea ũsupply masivitalĩ maitũ vamwe na lab, wĩthĩe andũ maitũ nĩmaũthimwa na nĩmaũkwata ndawa nesa. James Mbiu, ũla nĩwe ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ wa Kibwezi, aineena nĩwatũngĩa silikalĩ ya kaunti ya Makueni mũvea kwa kũendeea kwaĩlya ũthũkũmi wa maovisa ma ũiiti masivitalĩnĩ. Mathĩna maitũ mũno mũno ta athũkũmi nthĩnĩ wa mũvea wa ũiiti ũmũnthĩ nĩtwona nĩmashughulikiwa, especially issues sya promotion. Nĩtwona kana ala methĩĩtwe ma apply promotion na angĩ manaĩ on contract basis, ũmũnthĩ makwata mavalũa moo ma kwĩtha makwata another 3-year contract, na kũu nĩ kĩndũ kĩseo tũtũngĩa the government mũvea. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Twĩ o maũndũnĩ ma ũiiti nĩ kana walanĩo wa kelĩ wa kũnengane kana kũtonywa nzanzo ya ũwau wa corona nĩyambĩĩa kwĩ ũmũnthĩ sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, o vala andũ kuma isionĩ kĩvathũkany'o mavika na kũkwata nzanzo ĩsu. Mũnene wa sivitalĩ ũsu, Kennedy Loveto, nĩwasya kana ndosi 1800 niminĩte kũnengwa ene nthĩ, na yu no maendee na kũĩkĩĩthya kana ila makwata 650 nĩsyatonywa ene nthĩ. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ũwau wa ĩkua ya corona no ũendee na ũthingithya nthĩ, na nzanzo ya ũwau ũũ no yĩendee na ũnenganwa kwĩ ene nthĩ, o vala sub kaũndĩnĩ ya Kangundo, nzanzo ya kelĩ yambĩĩa kũnenganwa kwĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩneena na meneja wa sivitalĩ wa Kangundo nĩwaelesya kana nĩ awau mbee wa 1800 maminanĩte na ũkwata nzanzo ĩno, na yu awau 650 nĩmekwatĩw'a kũkwata nzanzo ya kelĩ ya kwĩsũvĩana na ĩkua yĩĩ ya corona. Ũmũnthĩ twĩna vaccination va hospitali ya COVID-19. So far, the first dose tulivaccinate 1800 people, na hizo ndo zile vaccine tulipata. Then tukabahatika pia, tukafuatilia, tukapata another 1050 doses ambazo ziliisha. Then tukapata zingine 250 doses za vaccination, that is the second round. Then tumepata zingine 650. So tulionelea pia badala ya pia tuzidistribute kwa zile health centers ambazo tuko nazo, na hizo health centers ambapo unaweza enda hapo upate vaccination ni Kivaani Health Center, tuko na Kakuyuni Health Center, tuko na Ndunduni Health Center na tuko pia na Mukunike Health Center. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kũkitana na ĩkua yĩĩ ya corona, Loveto nĩwaelesya kana nĩ andũ aingĩ methĩĩtwe maivika sivitalĩnĩ ũũ wa Kangundo kũkwata nzanzo ĩno, namo methĩawa maumĩte kũasa, ĩndĩ yu nĩmalasimĩkie kũolany'a sivitalĩ kĩvathũkany'o sya kũnengane nzanzo ĩno ya corona sub kaũndĩnĩ ĩno ya Kangundo. Tulionelea kwamba wale wazee ambao walikuwa wamepata the first dose walikuwa wanatoka mbali sana, kutoka Ndunduni, kutoka Kivaani, wanasema wamekuja kwa mguu, but ni vizuri tukaona tuwakaribishie hizo huduma karibu ili waweze kupata hiyo vaccination kule ambapo wako, badala ya kuja wote hapa Kangundo Level 4. Then another problem ilikuwa wakikuja hapa pia wanajazana, wanakuwa wengi, unapata hakuna hiyo social distance. But at least venye tulianza kudistribute huko, wanaenda huko na wanapata hizo vaccination. But another challenge ambayo tumepata about the second dose, tumerealize kwamba as a hospital kuna watu ambao, I don't know, ni kama information hawajapata about the doses kufika, lakini pia kuna wengine wanaogopa kwa sababu ya walikuwa wanasema walikuwa wamepata side effects. So tunajaribu kutumia our CHVs ambao wako kwa ground ili kuwa encourage ili waweze kuja kupata the second dose. Mavinda amwe andũ mayumĩlya kũkwata nzanzo ĩno na wia, amwe nĩmaelesya kana nzanzo ĩno ndĩ na ũthũ nthĩnĩ wa mĩĩ yoo, na nĩ ũseo kũkwata nzanzo ĩno kwĩsũvĩana na ĩkua yĩĩ ya corona. Nĩneena ĩũlũ wa ndawa ila siũtonyanwa nũndũ wa ũwau ũla wĩkw'o. Nĩnĩthĩĩtwe nĩtonyetwe savalĩ wa mbee, na nasitonya ndi ũndũ naaĩw'a. Na yu nĩnasyoka natonya wa kelĩ, na nĩĩsikĩĩe nesa kana ndiĩtha nĩ na ũthũku. Numĩte ũtũi wĩtawa Masewanĩ. Ameĩtha me na wia maeke ũkĩa, na nũndũ ve andũ meũtavangasya kana kwĩ na ũwau, ũwau ũũ watonywa nũũkw'a. Vai kũkw'a. Etha nĩ kũkw'a ũkakw'a ĩvinda yaku yavika. Kwoou vai na vata wa kwĩtha na wia. Ĩyĩkĩei vinya na mũyũka mũtonye singano wa mana. Mĩthenya yĩendee na ũsonga, na ĩkua yĩĩ ya corona yĩendee na ũtanyuka ũkwati wa nthĩ ya Kenya na nthĩ ingĩ kĩvathũkany'o, andũ no maendee na ĩkũlw'a kwĩsũvĩana na kwĩkalaa na nzĩa ila syaĩlĩtwe kwĩvetana na ĩkua yĩĩ. Nĩasya, nĩnambĩĩwa nzanzo ya kelĩ, na ndi ũndũ ngwĩw'a kuma ĩla ya mbee, ĩno wa kelĩ. Nzanzo ĩsu nĩw'a yĩendee o nesa, ndi vandũ ngwĩw'a ũndũ. Ala meikaa kwa onthe moke nzanzonĩ, nũndũ nzanzo yĩkw'o, na nĩw'a mwĩĩ wakwa wĩ sawa. O na kũtw'ĩka mũinyũ wa ũwau wa corona nĩũendee na kwĩkathĩĩa imwe sya isio sya nthĩ ĩno ya Kenya, yu ve amwe me na wia na andũ nĩmaendee na ũkũlw'a kũthengeea na kwosa nzanzo ĩno nĩ kana kwĩsiana na ũwau ũũ wa corona. Ngĩripotĩa Mũtongoi TV kuma sivitalĩnĩ wa Kangundo, nyie nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Yu nĩ ũvuũkyo kwa President wa nzama ya mawakili va Kenya, LSK, Nelson Havi, ĩtina wa koti kũũngamya ĩkoani yake kwĩ ũmũnthĩ kĩokonĩ. Mũsili wa makoani Jairus Ngaah nĩwaumya mwĩao kũsiĩĩa kũsikatwa na kũsilĩlwa kwa Havi, vala Mercy Wambua, ũla nĩwe mũnene wa kyama kĩu kya LSK, ũkũmũkonany'a Havi na kũmũũmĩsya ĩvinda ya ũmbano wa nzama ya kyama kĩu kya LSK kwĩ wa kwambĩlĩlya kyumwanĩ kĩĩ maovisinĩ ma nzama ĩsu. Benjamin Mwaka kuma Kĩtambasye e na ĩ ngewa. President wa kyama kya mawakili va Kenya, LSK, Nelson Havi, nĩwakwata kavaa ĩtina wa koti wa ĩũlũ ũmũnthĩ kumya ũtw'ĩo kwĩtũka kwa ĩkoani ĩla ĩthakĩtw'e kotinĩ nĩ ovisaa mũnene wa kyama kĩĩ kya LSK, Mercy Wambua, yambe kũũngamw'a. We are informally told that the consent to charge Mr. Nelson Havi, our client, has not been granted by the ODPP, so we cannot do anything. We will wait for that consent to be given, and we are ready to face the charges in court. Mũsili wa makoani Justice Jairus Ngaah nĩwenda mũvĩa wa silikalĩ wa DCI, DPP na ovisi wa mũnene wa volisi wa IG yonthe yĩũngamye mea ma kũmwĩkĩa mbĩnĩ Havi kumanwa na mavĩtyo ala ũkwĩsilw'a kwĩthĩwa atwaĩĩsye ma kũtata kũmũvũa Mercy Wambua kavindanĩ ka ũmbano wa nzama nene ya LSK mũsyĩnĩ wa Ilovi kwĩ wa kwambĩlĩĩlya mũvĩtu. To our surprise, we were always ready to proceed with the case. The DPP did not present the court file, and therefore our client could not be presented or charged before court today. Kwĩanana na mavalũa ma koti nĩ kana Havi, na ũla ũnakwatiwe kwĩ ĩoo na ĩtina esa kũlekw'a na mbondi ya volisi ya 10,000, anaĩ anendeka kwĩvikya kotinĩ ũmũnthĩ. Mawakili make matongoew'e nĩ Brian Khaemba meweta kana ĩtambya ya kũmũvingũĩa makoani Havi yĩna kĩeleelo kya kũmwanangĩa ĩsyĩtwa. Ours is to ask the prosecution authorities, and it's a very serious concern for us as Kenyans, if the president of the Law Society of Kenya can be dealt with in such an unprocedural and illegal manner. How then can we assure ordinary Kenyans of their rights under the Constitution? Because the Constitution is express. Before you go and arrest somebody, the evidence should have been collected, so that when you arrest him, you present him for purposes of continuing with the prosecution. So we need to make that clear that before you go and arrest somebody, the evidence needs to have been collected and everything finalized, and only then can you go for somebody. So that is a concern for us. Wokili Kaemba nĩwakũlya koti yĩũngamye kwambĩĩw'a na kwĩthukĩĩw'a kwa ĩkoani yĩĩ kũvikĩa kavindanĩ kala ĩkoani yĩla yĩ iko ya kũleana na kũsikatwa kwa Havi ĩkethukĩĩw'a na kumĩw'a ũtw'ĩo wa mũthya. Mũsili wa makoani Justice Jairus Ngaah nĩwatw'a kana ĩkoani yĩĩ ĩkawetwa kwa ĩvinda ya mbee vyũ matukũ 21 ma mwei wa 9, vala wenda mavalũa ma ũtw'ĩo ũũ mavikw'e maovisinĩ ma DPP, DCI na ovisinĩ wa mũnene wa volisi wa IG nthĩnĩ wa ĩlungu ya mĩthenya 7 yũkĩte. So we'll be ready to face them in court. As soon as they are ready with their decision, we'll be here waiting. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin. Asyai kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a masũvĩe syana kavinda kaa iũvinga masukulu nĩ kana maisianĩe na mĩisyo ta ũtũmĩi wa ndawa sya kũmila na kũkua mavu kwa eĩtu. Ndeto ii nĩ kwĩanana na Emily Kĩmanzi, na ũla nĩ ovisaa wa syana kauntinĩ ya Masakũ, vala o ĩngĩ wakũlya asyai ma aũme makũnae livoti ovisinĩ kwake kavinda kala mũsyai wa mũndũ mũka watoloka na kũtia syana aithingĩlĩĩla mwana aĩlĩte kũewa nĩ asyai onthe. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya ĩ ngewa kwa ũliku. Kavindanĩ kaa, syana sya sukulu sya mũsingi na sekondalĩ siendee na kũsyoka mĩsyĩnĩ ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Wĩtano nĩwaumw'a kwa asyai kwĩthĩwa me metho na kũea syana ũndũ vaĩlĩte. Wĩtano waumw'a nĩ avisaa ũla ũngamĩte ovisi wa kũthĩnĩkĩa maũndũ ma syana sub-kauntinĩ ya Masakũ. Ngwenda asyai mamanye nĩ kana no lasima methe asyai kwa syana syoo, parents. Yeah. Mwana wa asyai ndũmũee, maee syana syoo kwa nzĩa ila syaĩle. Nũndũ makoani maingĩ ala ngũsila vaa nĩ shida yonthe yuma vaaya ũndũ mwana waeiwe. Nũndũ waea mwana ũteũmwony'a kana ena majukumu, ĩla o nake ũkatw'ĩka mũsyai, ndakethaa kwetũ nũu wa kũũngamĩa family yake. Kwoou no lasima tũvundĩsye syana sitũ. Nũndũ no sianĩte, manenge majukumu, ma responsibility. Wĩthĩe mũndũ nũkũmanya wĩo nĩw'o wakwa nĩnengiwe ngwĩka, nĩ kana nake ayĩana, eana esĩ kana maisha ve kĩndũ waĩle kwĩka, ti kwĩkala vu ekĩwe kĩla ũndũ kĩla ĩvinda. O ĩngĩ, Emily nĩwaumya wĩtano kwa aũme kũeka kwĩw'a nthoni kavindanĩ kala matiĩwa mwĩao wa kũea syana nĩ iveti syoo, na kũna livoti ovisinĩ ũũ, nũndũ kwĩanana na mwĩao, mwana aĩlĩte kũewa nĩ asyai elĩ, ĩndĩ aũme methĩĩtwe maivindĩĩsya thĩna ũsu na makekala o maithĩna. Twenda aũme maekanea nthoni. Wĩw'e vandũ ũvinyĩĩwe, watiĩwe syana wĩ weka, kana kĩveti kyaendie na kĩyĩũtethasya na kĩ wĩanĩ. Come ũko report nĩ kana tũmwĩte, tũmanye ũndũ mũkũea syana, nũndũ ĩsu nĩ jukumu yenyu mwelĩ ya kũea. Then, syana pia, nũndũ wa ũvoo ũũ wa iveti kũthi kwasya syĩ na thĩna iũtethw'a na mũũme moo, metia syana mĩsyĩnĩ makathi kũmantha mawĩa ma o tofauti, especially mawĩa ma nyũmba. Kĩla twenda kwasya nĩ kana, no, ve mawĩa maingĩ wĩka, ti o lasima ume kwaku ũkatia syana syaku nini. No wambĩĩa kĩndũ ovu kaosiki kĩndũ, ũkeka kũĩma. Avisaa ũũ ndaneenea ĩũlũ wa syĩko sya kwaa kwa syana, nĩwaelesya kana o na kũtw'ĩka syĩko isu nĩsiendee na kwongeleka vaa nthĩ ya Kenya, vaa kauntinĩ ya Masakũ, syĩko sinamba ũvikywa ovisinĩ wake. Generally nationwide, kwĩna cry ĩsu andũ mekwĩa kana syana isyaie, syana isyaie. Kwoou ndiamba kwasya kana syĩvo kana siyĩvo, but vaa kwakwa deskinĩ yakwa ndinapokea report yoyote ya kana kakidnapiwe. Mũsyaĩĩsya nĩsĩ kana nĩwĩsĩ kana ndũyowa mũsivi ungu wa ngũa ũkaemaĩsa kwĩkumba. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Daniel Mwongela yamba ũtũnenga ĩvuso ya kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na ĩndĩ twendee na kũneenany'a kwĩsĩla nambanĩ yitũ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mwega ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte, the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩwa no katema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nũ kĩtũngũũ kĩvandawa? Na namanya, kuna nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa mũĩmi. Halo, umeniona? Si niko pande hii, angalia nyuma. Niko pande, si unaangalia nyuma, niko hapa Uhuru Park. Unaona sasa? Si nimevaa ile nguo yangu ya Kinigeria. Na nimevaa ile kofia yangu ingine, ile Godfather nyeupe. Kwa mkono. Angalia kwa mkono, nimeshika ile mke yangu nyeusi. Si umeona sasa? Si umeona sasa? Kuja. Kuja, kuja. Kũkwata Skiza tune ya Raila Uhuru Park, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza yatĩĩwe nĩ namba 5600239 kwa 811. We wĩ mũsyai kana mwana ũkũmantha college? Wĩ mũthokye Trans-Africa Accountancy and Management College, ũla wĩ Thika. Ĩyandĩkĩthye wosani ũla ũendee wa certificate na diploma nthĩnĩ wa CPA na accounting, hotel na catering management, information communication technology, IT, electrical engineering, plumbing, hairdressing na beauty therapy, fashion na design, community development, computer packages, na ingĩ mbingĩ. Nĩtũtetheeasya amanyĩw'a maitũ kũkwata attachment na mawĩa. Nĩtwaanĩisye mawendekethyo ma mũvĩa wa kĩsomo na ũima wa mwĩĩ. Twĩ na kũndũ kwa kũkoma kwa amanyĩw'a ma aũme na ma aka. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee sukulunĩ witũ ũla wĩ Nelion Center, ngolova ya kana, Thika Town, kana ũtũvikĩe kwa WhatsApp kwĩsĩla 0722518307. Trans-Africa Accountancy and Management College, developing people, inspiring future. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Akamba nĩmesĩkĩe kwa kũtia ũvano kĩla vandũ mavika maũndũnĩ ma wasi wa mavisa. Ĩvindanĩ yĩĩ nĩmatiĩte ũvano kũya ngalĩko sya Mombasa kĩsũanĩ. Mwandĩki witũ wa kĩsũanĩ Angelina Musee nũthaie iatũ na athokea ĩkundi yĩ nguma ya Akamba Handcraft Limited, ĩkundi ya Akamba na ala meyumĩtye na kũkwatĩĩa ũtandĩthya wa wasi wa mavisa kauntinĩ ya Mombasa na Ũkambanĩ, na ĩla nĩ nthĩnĩ wa livoti yĩ mwanya ĩla ũmĩvatisĩte Akamba na wanake woo, na kĩĩ nĩ kĩlungu kya kelĩ kya ngewa ĩno. Mũsyaĩĩsya, o tondũ nĩnakwathĩte kĩlungunĩ kya mbee, nĩ kana nĩngũkũelesya ũndũ ũtandĩthya wa mavisa aa ũtwaĩswaa. Yo mwasi wa mavisa aminana na kwasa ĩvisa yake yĩviawa va? Festus Mboya nũkũtũelesya ũtandĩthya ũũ ũndũ ũtwaĩw'aa vaa Akamba Handcraft Industry Limited. Mamina kũka vaa, ve staff ala mareceiveaa mavisa maketha na record ĩkwonany'a Ĩvisa yu nĩyalika ndukanĩ, na ĩndĩ yalika ndukanĩ yu yĩyĩiwa vandũ vaseo nũndũ wa display, ũyĩthĩa customer kana mũthooi oka nĩyenekee nesa. Na tondũ ngwenda ũmũelesya, nĩtwĩthwaa na nduka kũndũ kwĩlĩ. Yu vaa tĩĩ nĩ retail shop, kana nĩ nduka ĩla ya atalii, na ve ĩngĩ ũva ngalĩko ĩya ĩngĩ ya wholesale shop, kana yu vala andũ ala menda kũũa kwa wingĩ, kana nũndũ wa business, matonya ũthi makaũa. Ũthooa wĩ o mũtheeangye vanini nũndũ maũa kwa wingĩ. Na ngĩkĩa maĩ ma mavĩndĩ, ngĩtwaa showroom, ngĩkĩa price yakwa vano, ngyandĩka, ngĩkĩa label, namba yakwa ya kamba, na price ĩla ngũta, ngĩtwaa vaa showroom. Mũsũngũ oka athooa, mbesa syĩ katika akaunti yakwa, ngĩsyosela vaa Fosa, ngyũka ngyĩendeea na wĩa. Yu nyamũ ĩno yu namina ũseũvya yu. Yu ethĩa nĩ mũsũngũ, ĩĩ no naandĩke laki 100,000. 100,000 nũndũ nasisya ngalama ĩla nũĩte kĩting'ĩ kwĩka ata, ĩthwaa o ngili o ta 100 oou. Ĩtina wa asi aa ma mavisa kũtwaa mavisa moo ndukanĩ na kũvikĩĩa kũthoesw'a atalii, maĩvangawa ata? Nĩtwendie kũmanya ũsũngĩo wa ĩkũlyo yĩĩ na Festus Mboya aelesya ta ũũ. Twakwĩka replacement. Yu nũndũ vaa kĩla memba ethaa na myanya 10, kana e allowed kwĩanana na bylaws sya society, aĩle ũvanga mavisa 10. Kwoou yĩmaanisha etha nũte twĩlĩ, ve myanya ĩlĩ. Kwoou ayĩte for replacement, yu ĩthĩa mavisa make nĩmetha me 10 ĩngĩ, o ayĩeteela customer ĩngĩ. Na yu ta customer, member amina ũte visa yake, ve deductions twĩkaa, like here, katika nduka ĩĩ nĩtũmũtilaa 20% of the sales. Nĩ kũmaanisha etha nĩ 1,000, nĩtũtilaa 200. Maana asu elĩ commission ĩsu, tour leader nũnengawe 10% akathi nayo, aete customer. Na naitũ tũi retain 10% kana 10 kwa kĩla ĩana, nũndũ kyama kĩĩ kĩ expenses syakyo sya ũrun. W'o wĩa ũũ wĩthĩawa na mawĩto meva? Julius Mwatũ, ũla nĩwe mwene kĩvĩla kambuninĩ ũno, nũkũtũelesya mawĩto ala maumanaa na wĩa ũũ. Changamoto ila tũvĩtĩaa nĩ mbingĩ. Mavinda amwe nĩkũkaa kũkavika ũkethĩa iting'ĩ iyĩvo, nũndũ syendaa kũũa mĩũndanĩ ya ene. Na mũndũ atema mũtĩ ũla pengine ũtekwenda, kana mũtĩ ũla ũmũvĩngĩĩsa vu mũũndanĩ. Nũndũ andũ aingĩ tene mayesĩ kũvanda mĩtĩ mingĩ kũndũ tũtee. Na ala maendaa ũtema nĩmamanthaa ĩkaa, sometimes makekala mũno maĩsa ũmĩkwatya nĩketha maete. Changamoto ĩla ĩngĩ nĩ ũwĩa, kũũthũkũma kwĩ vinya. Kũũmba kĩting'ĩ kĩse kumĩlya visa nĩ wĩa mwingĩ. Na mavinda amwe tũkosaa capital, pengine nũndũ vundi ũla ũmbaa tiwe ũkũnaa mũsasa. Na ũla ũkũnaa mũsasa nũĩvaa, no nginya yu vundi ethwe na mbesa. Amina kũmbe visa yĩ, aĩve mũndũ wa mũsasa, mũndũ wa mauta, mũndũ wa ũkua kĩting'ĩ na mwene kĩting'ĩ. Namo aasi ma mavisa aa nĩmakũelesya mawĩto ala mavĩtĩaa mevo kwĩthĩwa wĩa ũũ nĩ mũito o ta ũndũ makũelesya. O tondũ mweew'a, ũũ wĩa nĩ mũito, na ĩvinda yĩngĩ nĩwĩthĩaa nĩ wĩa wa seasonal, ndũtindĩaa wĩvo kĩla mwai, kĩla mũthenya. Nĩwũkaa ũkethĩa nĩ seasonal. Ũkethĩa tondũ namina order ya etha nĩũmbĩaa mũndũ mavisa atano, nĩngwĩkala mĩthenya ayĩsa kũka ĩngĩ nũndũ wa marketing, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Ĩvana nake, lakini kwa oyu, we wĩa ti mũseo mũno, wĩ nthĩ, nũkwananĩsya nũndũ wa corona. Na wĩ changamoto mbingĩ nũndũ ona material me ĩũlũ. Na kĩla kĩngĩ, mavisa oyu ti kw'o kwa wingĩ, nũndũ soko ti nzeo. Changamoto ila syĩkw'o nĩ material ala tũtũmĩaa nĩmaendee na kwambata mũno, na aitũ ũũ wĩa ũũ witũ market yĩ nthĩ nũndũ wa kwĩthwa atalii maikw'o. Wĩthĩa material kũla tũkwosa maendee na kwambata, lakini vaa ũtalii wĩ nthĩ, kwoou wĩthĩa vena changamoto. O na kũtw'ĩka wasi wa mavisa wĩ na mawĩto maingĩ o ta ũndũ maelesya, ĩndĩ no maendee na kwĩkĩa kĩthito wĩanĩ ũũ nĩ kana mavikĩĩe kwĩkĩa kaindo ngusunĩ. Ĩtina wa mavisa kũaswa, kũsolwa na kũvakwa langi, vano nĩvo mavikĩae kũetwe nĩ nthĩnĩ wa nduka ĩla mavisa ano methĩawa mootewa, na vala methĩwa mootewa mathooa me kĩvathũkany'o. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kĩombanw'a na kũetwe kwaku ninyie Angelina Mose. Nĩ asante Angelina kwondũ wa ngewa ĩsu mbĩthĩanu. Tũiendeea nĩ kana ĩtina wa mũsyĩ ũmwe kwasya syana syoo ilĩ nthĩnĩ wa mbanga nthũku ya mwaki kĩsionĩ kya Kĩnanie nĩ kaũntinĩ ya Masaku, yu DO wa kĩsio kĩu na MCA wa kĩsio kĩu kya Kĩnanie Mark Mwendo nĩ mavika kĩsionĩ kĩu kũnengane pole kwa mũsyĩ wa syana isu na kũvikya ũtũmani wa ũkiakisyo wa mũnini wa minista wa maũndũ ma ũkui Wavinya Ndeti. Daniel Mwongela nĩwavika mũsyĩnĩ ũsu na atũmbanĩsya ngewa ĩno kwa ũliku. Ĩtu ya kyeva no yĩendee na ũnina kaũntinĩ ya Masaku kĩsionĩ kya Makutano ma Kyũmbi, vala syana ilĩ sya ũkũũ wa myaka 7 na myei 7 inaasye thayũ kumana na mbanga ya mwaki. Nilikuwa nani? Niliuliza msichana akaniambia ati tupee watoto chakula. Akarudisha mlango. Kufika kazini masaa 2, akakuja akaitwa, akaambiwa kwa nyumba imejaa moto. Sasa kwenda kwa nyumba akakuta nyumba imejaa moto. Ni kuanguka na kupiga nduru, watu wakakuja. Sasa hapo, mtu wa kwanza alikuwa na miaka 3, mtoto wa nyuma miezi 7. Mmoja wa mbele, wa kwanza aliakia Machakos, wa nyuma kwa nyumba. MCA wa Kĩnanie Mathatanĩ Mark Mwendo, na ũla ĩngĩ nĩ ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ya Masaku, na ũla evikĩte mũsyĩnĩ ũũ nĩ kenda, na ũla evikĩte mũsyĩnĩ ũũ kũmakiakisya, nĩwaumya wĩtano kwa silikalĩ ya kaũnti ya Masaku kũseũvya kĩsese kya kũkitana na mwaki nĩ kana kũtangĩĩa mathayũ mavinda ala mbanga sya mwaki syakĩtĩka. Mwaka ũũ nĩtwĩkĩie mbesa katika budget ya ĩla yĩtawa emergency fund. Emergency fund nĩ ya kwosa maũndũ ta ala aa ma myaki na kwĩthĩa twĩ na substations ila itonya kwĩthĩa mwaki waumĩla nitonya ũvow'a mĩtũkĩ. Nũndũ tũvangĩte kĩla sub county syĩ nyanya twĩthĩe na vandũ va masimamoto, wĩthĩe ve simamoto ĩtonya ĩthĩwa vakuvĩ. Nũndũ simamoto yuma Masakũ yũka vika Kyũmbi, no kwĩthĩa no vaasa. Kwoou nĩasya serikali wa Masakũ nĩũkũlya mbesa isu ũtũmĩe nesa nĩ kenda wananchi mavaitĩke katika mbesa isu inatengiwe na ayumbe ma Masakũ. Ngĩsyoka ĩngĩ nasye kana highway teno, county government ya Masakũ nĩyaĩle kwĩkĩa bidii nũndũ highway nĩkw'o kwĩthĩaa na syĩndũ mbingĩ, COVID-19, myaki na syĩndũ mbingĩ ona ũng'ei. Kwoou nĩmaĩle kwĩthĩa mayĩkĩa mbesa mbingĩ katika highway. Nake DO wa Mathatanĩ, Aisha Omar, nĩwaumya ũthuthyo kwa asyai kwĩthĩwa me metho mũno na kũsũvĩa syana nĩ kenda kũsiĩĩa kwasw'a kwa thayũ mavinda ala mbanga ta ithi syaumĩla. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũtumĩa wa ndũa ĩno. Wazazi, kuwasha moto ndani ya nyumba na kufungia watoto ndani ya nyumba, hii tabia ikome. Manake tulivyoona ni bahati mbaya, kifo kilikuwa kishatokea, lakini tunaona chanzo chake kilikuwa ni moto, na hao watoto walikuwa ni wadogo, hawajielewi, walikuwa wamefungiwa ndani ya nyumba. Kwa hivyo shule zinafungwa, tafadhali wazazi, baridi ni nyingi, lakini tuwe makini sana, na unapoacha mtoto ndani ya nyumba, uwe unamwacha na mtu ambaye anajielewa. Usimwache mtoto na mtoto mwenzake. Na twalilya ũndũ tũtonya ũtethya kĩveti kĩu, twaka twakĩkomboea nyũmba vaa, twaumya mbesa sya kwata mbesa sya ũya, na twalilya twoona tĩkũnĩa andũ angĩ o ala matonya ũtetheesya, tamakũnĩa, na ũmũnthĩ w'o takwata ũtethyo kuma kwa Mheshimiwa Wavinya Ndeti. Aa onthe maneenea kĩsionĩ kya Kyũmbi, vala mevikĩte mũsyĩnĩ ũũ wa Mary Mũtuku kũmũnenga ũkiakisyo kumana na wasyo ũsu. Jitokeleza. Lakini wakati kama huu ni wakati wa maana. Tunataka kushukuru vile Mheshimiwa Wavinya Ndeti amefanya. Kila kitu, wamelipiwa mpaka mahali wanalala saa hii. Mambo ya mazishi imeshughulikiwa, chakula imeshughulikiwa, malazi imeshughulikiwa. Kwa hivyo, Mheshimiwa Wavinya Ndeti amefanya jambo la maana na kugusa roho za wengi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Mbunge ya kaunti ya Mombasa nĩyamwĩthya kĩthitũ kya wĩa Solomon Ngugi Wainaina ĩtina wa kwolotwa nĩ kyama kya ODM kusũsya mwanya ũla ũnatiiwe wĩ mũthei ĩtina wa kĩkw'ũ kya Mohamed Atmi na ũla ũnaĩ MCA mwolote mbungenĩ ĩsu. O tondũ Angelina Museu kũtũelesya nĩ kana Wainaina aĩthw'a kĩthitũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla kyatongoew'a nĩ spika wa mbunge ya Mombasa, Harub Khati, na kũvikwa nĩ ndongoi kauta evo seneta wa kaunti ĩsu Mohamed Faki na mũandĩki mũnene wa ODM ũvonge wa Mombasa Geoffrey Busaka. Kyama kya ODM kauntinĩ ya Mombasa nĩkyamũsakũa Solomon Ngugi Wainaina, ũla woosa mwanya wa mũtũtia Mohamed Hatimi nthĩnĩ wa mbunge ya kaunti ya Mombasa. Ngugi, ũla wĩna myaka 41, na ũla ũnathũkũmaa ta mwĩi wa kĩnandũ kĩlĩo yumbenĩ kya Nyali, nĩwaĩthw'a kĩthitũ mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa, ĩseso yĩla yatwaĩswe nĩ spika wa mbunge ĩno, Harub Khatri, kyathĩnĩ kĩla seneta wa kaunti ya Mombasa, Mohamed Faki, evikĩte. Aineena ĩtina wa kũavĩthw'a nĩwatũngĩa mũvea ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga na mũnini wake Ali Hassan Joho kwa kũmũnenga ĩvuso ya kũthũkũma ekali ma kaunti ya Mombasa. Nataka kwanza nimregeshe shukurani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo kutupa nguvu na wakati huu wa kufika kwenye hii kuapishwa kwangu. Pili, naregesha shukurani kubwa kwa chama cha ODM kikiongozwa na Baba Raila Amolo Odinga, naibu wake Ali Hassan Joho, kwa kunipa nafasi hii, kwa kuniteua na kwa kuapishwa leo. Pili, naregesha shukurani kwa wabunge wenzangu wa kaunti hii, na ningeomba wanilinde, wanishike mkono, na ningependa kusoma kwao. Mimi niko tayari kusoma kwao, wanionyeshe njia. Tatu, naregesha shukurani kubwa kwa familia yangu kujumuika na mimi, marafiki, majirani. Sina mengi, Mwenyezi Mungu atusaidie. Ndongoi ya aingĩ mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa, Junior Wambua, na ũla nĩ MCA wa Chaani, nĩwaweta kana ta wĩna mũĩkĩĩo kana Ngugi nũkũvikĩĩa kwaĩlya ũthũkũmi wake kwĩ ekali ma kaunti ya Mombasa. Kikumbuka Ngugi ni mtu ambaye ametumikia chama kwa siku nyingi na mtu ambaye amekuwa mtiifu sana. Yangu ni nimkaribishe hapa ili aweze kuhudumia watu wa Mombasa ambao wakati wote ambao alikuwa akikimbizana na wanasiasa na kuona vile mambo yanaendelea, kulikuwa ile ambayo ilikuwa katika moyo wake. Alikuwa anasema, "Kama ningeteuliwa, ningekuwa kama mtu fulani." Sasa nafasi hiyo Mungu amempatia. Sasa ni wakati wake wa kutekeleza. Na mimi kama kiranja walio wengi, nitasaidia sana yeye hapa katika mbunge ili aweze kujua ni mambo gani ambayo inafanyika katika mbunge ili aweze kucatch up haraka bila kuchelewa. Nake spika wa mbunge ĩno, Harub Khatri, nĩwaweta kana ta mamũavĩthya Ngugi kwa kũatĩĩa kũsakũwa kwake kũtangaswa ngazetinĩ ya silikalĩ kũvĩtĩa mũvea wa ũsakũani na mĩvaka, IEBC. Aiweta mbunge ĩno ta yaatĩĩa mĩao ya IEBC. Leo tulikuwa tuko na hafla ya kumkaribisha mheshimiwa nominated member wa ODM ambaye anaitwa Mheshimiwa Solomon Ngugi. Alikuwa nominated through gazettement ambayo tulipata kutoka kwa IEBC, na sisi tukafanya utaratibu wetu ambao vile kama assembly inavyotakikaniwa kufanya. Leo tulimwita na tukamwapisha, na kama vile mumeona, viongozi wote walikuwa hapo, hata Mheshimiwa Senator Faki alikuwa, na Mheshimiwa Ngugi ameapishwa, na sasa Ngugi oosa mwanya ũsu ĩtina wa Mohamed Hatmi kũtiwa nĩ thayũ mwainĩ wa 11 mwakanĩ mũthelu. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Amũika vamwe na ene nthĩ kuma kĩsukionĩ Matũngũlũ nĩ maelesya ũthatu woo kumana na ũthũkũmi ũla ũendeeiw'e wa lelũ, vala meweta kana andũ ala mekũandĩkwa kũthũkũma kĩsionĩ kĩu meuma vaasa, o na kwĩthĩwa ala ma vau vakuvĩ matindaa vau kũkũlya mawĩa na maikwata mwanya, ũndũ ũla ũũmaseng'ya mũno. Boni Mũtĩsya nũkũtũelesya. Ĩtina wa kĩo kya mwene nthĩ kwĩw'ĩka na kwoneka thambũ wa kũseũvya lelũ wa kuma mũsyĩnĩ wa Tala kũthi mũsyĩnĩ wa Thika, yu no vaendee na kumĩla ngusanĩsyo ingĩ sya kwĩthĩwa kana ala meũthũkũma vaa meosanwa na nzĩa ila itekũeleeka, na yu mwene nthĩ nũkwenda vethĩwe na ũthei wa maũndũ ala maendeew'e lelũnĩ ũũ. Wĩa ũyũ ũendee vaa wa lelũ, kuma ĩla manambĩĩe nĩmaĩtye maandĩka andũ, na ĩtũkaa vaa tũkokona mwai, wiki ũkathela, kĩla mũthenya tũyũka vaa ngeitinĩ. Lakini twavika o tũivika o ka masaa mana, andũ maivukusw'a maiĩ kũiwĩa, na tũilyĩ ũũ tũyĩsoona kweli o wĩa andũ ala meũthũkũma kũũ ti andũ ma kũkũ. Yu kĩu nĩkyo kĩũtũsaanĩsya, ĩ kyaũ kĩthaa kĩendee nũndũ tũieleawa ũũ wĩa ũthũkũmawa ata. Ene nthĩ na amũika ala meũka ũkũlya wĩa lelũnĩ ũũ melasimĩka kũsyoka mĩsyĩnĩ yoo ĩtina wa kwanangĩa masaa maingĩ vaa na kũlea ũkwata wĩa. Na yu measya andũ ala meũthũkũma vo meoswa kuma kũasa, ĩla maĩlĩwe kwĩthĩwa mainewa mwanya wa mbee kwĩthĩwa lelũnĩ ũũ wĩsĩlĩte vakuvĩ na mĩsyĩ yoo. Wĩa ũla wĩ vaa wĩ na thĩna kwĩsĩla kũandĩkwanĩ. Atongoi maitũ nĩmaaie, mayĩsa ũka ũtũtetea. Kĩla meteele, meteele moke ũtwĩtya kula mwaka twathi. Mo mayene o nĩ vata, kana nĩ kĩndũ kyaĩle ta kĩitethya andũ ala me kĩsionĩ. Andũ ma vaa makilasya tavika kũũ tĩkĩta ũlũngu, tĩyĩwe tĩkeetwa, ko tĩkesa kwĩtwa ĩndĩĩ, kana ko tĩketwa lami wathela, nĩw'o tĩkesa kwĩtwa, nũndũ andũ ala maumĩte vaa na ala meũthũkũma vaa onthe maumĩte Lamu. Nĩtonya ũkũlya atongoi maitũ kwĩsĩla wĩanĩ wa lelũ, maumĩle matũtetee. Na ĩla maitũtetea maitũtavya, o naitũ twĩvange, na next year maikaũke ũtwĩtya kula, ĩla maitonya kũtetea andũ ma mũika ma kũũ makanewa mawĩa. O na ĩtina wa kũnengane mathangũ ala mekwendeka nĩ kana kũkwata wĩa vaa lelũnĩ ũũ, mwene nthĩ asya kana vai na wĩkwatyo wa kwĩsa ũkwata wĩa ĩtina wa kwĩthĩwa mathangũ aa maiawa ũtee na mayĩw'a metele kwa kavinda kaasa. KRA, ivandĩ, NSSF, NHIF. Syĩmbwawa nasyo. Lakini no kumĩthya ĩ. Lakini wĩthĩa tũiandĩkĩka. Tũkũlya kĩĩo ũndũ tũtonya ũtetewa tũkaandĩkwa. Andũ maweva ũthũkũma ma vaasa. Mũkamba ayasya kyathĩ kya nguu nĩ mathokonĩ, yu mwene nthĩ nũkũtũla atongoi ma kĩsio kĩĩ mũtĩ ĩtina wa kwĩthĩwa mateũmatetea na masembaa kũla maĩ ĩla ũteti wathengeea na mekwenda kũsakũa. Kuma kũu twamina ũmasakũa, koma komaendie twamasakũa make tũiũkoma vaaya. Mekoma nũndũ wa kyaũ? Ithyĩ wana youth tũendee na ũteseka. Na tũendee na ũteseka nũndũ wa kĩ? Nũndũ wa kĩ? Ũũ nĩ wĩa ũendee vaa kalivu kwitũ. Ĩndĩ tĩunywa andũ meũnywa Lamu makoka ũthũkũma kũũ. Ithyĩ ĩvinda twoka ũkũlya wĩa kũũ, tĩvukusawa ngeitinĩ na tĩĩwa tũthi tweteele tũkeetwa. Ko tũkeetwe ĩndĩĩ? Tĩkũlya inyw'ĩ MCA na mũmbunge mũna mũnini kũya kwitũ, atakĩtye mũsakũa akĩte oyu ũkoma. Ekoma nũndũ wa kĩ? No ũsalukya. Ũndũ wasalukĩtye vaa aitwĩtya mũtĩ witũ wa kula. Tĩĩw'a tĩ na kĩĩo kingĩ naĩ mũno. Kĩla kĩvo, aĩle ũkĩla na aisisya. Ko kwĩsa ũkũtũsisya, wĩa wamina ũthela. Ithyĩ tĩtha tĩkwetye kĩ? Eka we naĩ we tasakũie tĩmwĩkwatye. Akĩtie kũthi ki, na athi na akoma, oolwa. Ndaeka ũkoma na ayũlwa. Ndachangamũke ũndũ wachangamũkĩte ĩvinda yĩla atamũnengae mũtĩ wa kula vaaya. Mbona tĩyaakoma na tĩyaaĩtĩkĩla tĩkome? Nĩtamũkwatie kw'oko vamwe, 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 nginya atovoa. Ko atovoaa na ayũlwa nithyĩ. Wia wa mwene nthĩ nĩ kwĩthĩwa ala meũka ũkũlya wĩa vaa nĩmeũlũngw'a na mesaanĩw'a mesa ũkwata myanya ĩndĩ o na kwĩthĩwa lelũ ũendee na ũseũvw'a. Ngĩripotia Mũtongoi TV kuma Kĩsukĩonĩ, sub kaũndĩnĩ ya Matũngũlũ, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya ĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ. Twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na ĩndĩ tũendee na kũneenea kwĩsĩla nambanĩ itũ ya ũtũmane mũkuvĩ 23915. Lilikana kana kũtũma ũtũmani waku vai kĩndũ ũkũĩva. Watinda ata, mũsyaĩĩsya mwendwa wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba? Nĩkwatya mũthenya waku wĩ wa kwaĩla na wa kwendeesya. Nyie mũthenya wakwa wĩ mũseo vyũ, na yu nĩnaũkethya na naũthokya kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa, vala tũsyaasya mawĩa me kĩvathũkany'o tũkamanya kana mawĩa nĩmatonya kũtũtethya na ĩndĩ kũtũetea kakima ĩũlũ wa mesa mũthenya wamina kũthela. Nũndetheesye nũndũ nĩnengete aũme education. Nũndũ ũũ nĩ wĩvo, na ũũ nĩ ũkooka. Ĩĩ, na ĩ lasima wakwata mbesa tũmanya ũndũ tũitũmĩa nesa. Mũndũ wĩthĩa ayenda kwambĩĩsya wĩa, nũkwenda kũmanya mbee ũndũ wa kwĩkalany'a na andũ. Ve sũsũ wakwa wĩ vaya mũsyĩ, wĩw'aa loni, akew'aa mwanake nĩwosie loni, na ekwesa kwĩkwana, yu ndesĩ loni. Na andũ ũyĩkalany'a namo nesa, makakusũĩsya nduka. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, nĩnaũkethya na nothokye kĩlungunĩ kĩĩ kya Wĩa nĩ Wĩa. Wĩ nakwa Stephen Mwema vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kase, kase we, kwoka, kwasembanga ũke vaa. Ya, kwoka, na yu kase, ii wĩw'a ngata. Ĩvĩvĩ, na yu nũndũ ũteũngetheka. Na yu kase ketheka andũ mwana, ĩndĩ kyaũ kĩna thĩna kwani? Ya, kĩtai nĩ kyaĩ kana nũndũ timu waku ũnavungiwe ĩndĩ. Ndiaũtavisye stress nĩĩsa ũkũwa. Ndũthame katimu ũketawa Arsenal. Ndũlike kĩlavu kĩnene ta Man U kase. Ya. Hey, hey, hey. Nĩ kenda ũkwate kase ta Skiza tune yaku vinyĩe *812*966#. Bro, unafanya hustle gani hapa mtaani? Mimi ni taxi driver hapa. Oh, kwanza kabisa ulijuaje kuhusu Lotto? Ile kitu ilituma nicheze Lotto ni kuona ile zawadi watu wanapewa, na mimi nikajiamini, wacha nicheze, hata mimi siku moja nitakuja kupewa. Oh, ulianza kucheza Lotto lini? Nilianza kucheza Lotto 2016. Yes. Pa! Sato! Ukiwa umerelax tu, hata sijui ulikuwa wapi hapo hivyo ukasikia. Mwangi, umejishindia 1 million Kenya shillings. Hii kuna idea ile niko nayo. Okay. Yes. Yeah. Business idea. Business idea. Wewe sahii, hiyo taxi sasa si unaweza i-expand? Juu ni business unajua. Marafiki yangu, ama watu wa Mwiki, ama wale tunafanya kazi nao, wacheze Lotto ni ya ukweli, na siku moja pia watakuja kujishindia. Changamka, cheza Lotto. Changamka, cheza Lotto. Nĩ na ũthokya ĩngĩ tũtambanie ĩmwe. Syĩko sya amũika kwĩthĩwa mailika ikundinĩ ila syĩ na mĩũngamo myũmũ kĩsionĩ kya Mombasa na isio ila ingĩ syĩthyũlũlũkĩte niũwetwa ta siendee na kũolekanga. Ũu nĩ kwĩanana na mũnene wa mũvea wa Huria Yusuf Lule, vala waweta ũu nĩ kumana na kwĩthĩwa mateũkwata maũvoo kuma kwa ene nthĩ ĩũlũ wa syĩko ta isu kwa kavinda yu. Angelina Muse nũkũtũelesya. Aineenea ĩkomanonĩ ya kĩla mwaka ya kũsomethya amũika kwĩsianĩa na syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo, ta kũlika ikundinĩ sya ũsangili, Director mũnene wa ikundi ya kũtetea aki sya mwene nthĩ ya Huria Yusuf Lule nĩwaweta kana syĩko sya amũika kũlika ikundinĩ sya ũsangili ta syolekete kwa kĩwango kĩnene kĩsũanĩ. Kwa muda huu wa corona na muda wa kama miaka 2, kuna fikra kwamba hili swala zima la itikadi potofu limepungua sana pwani, na hiyo ni kwa sababu hakujakuwa na matukio yale ya kawaida ambayo watu wanatazamia kuyaona kutokana na swala zima la itikadi potofu. Mimi naisema ni itikadi potofu, sio itikadi kali, kwa sababu itikadi kali, ukitumia lugha hiyo katika ile hali ya mazungumzo ama the common manner of speaking, wengine wanachukulia tofauti. Nĩwaweta kana ona kũtw'ĩka syĩko ii nivikĩĩte kũoleka vaa kĩsũanĩ, ĩndĩ kwĩ ikundi ila siendee na kũandĩkĩthya amũika kũlika ikundinĩ sya ũsangili kĩmbithinĩ, ũndũ ũla waweta ta ũvathũkanu na mĩao. Hivi kuna fikra hiyo kwamba haya matukio yamepungua, lakini haimaanishi kwamba recruitment haifanyiki. Tena wakati ule wa corona na mpaka sasa hivi ndio wakati mbaya zaidi, kwamba mambo yanafanyika kichini chini, na tunapata kufahamu kwamba hata wale ambao wanafanya recruitment ya vijana into violent extremism wamepungua kwa kina, kwa sababu wameshagundua zile sera na mbinu ambazo watu wengi wanatumia kupingana na swala hili. Kwa hivyo ni mambo ambayo yanafanyika chini kwa chini na si rahisi kwa mtu wa kawaida, unless unatumia intelligence processes ndio unaweza kutambua ni nini ambayo inafanyika. Nake mũũngamĩi mũnene wa ikundi ya mwene nthĩ ya Forum for Civil Society, Jackson Obare, nĩwaweta kana kumana na kwĩthĩwa amũika me aingĩ vaa Kenya, ta ve na vata wa kũmakwatany'a ũndũ vaĩlĩte nthĩnĩ wa maũndũ ma maendeeo ma nthĩ nĩ kana kũmasiĩĩa kũlika ikundinĩ itaĩlĩte. Tukiangalia sababu gani haswa ya kuhusisha vijana, vijana wako na nguvu, strength, vijana wako na akili, wako na skills, na tunahitaji hizo zote ziweze kutumika vizuri kwa manufaa. Wasipohusishwa, tutakuwa na uharibifu mwingi katika nchi yetu. Na mnajua vijana ndio wako wengi katika population ya Kenya, na wakiwachwa nje katika mazungumzo ya maendeleo, hatutaweza kukuwa na sustainable development. Kavindanĩ kau, ovisaa kuma ovisinĩ wa Mũsumbĩ Njenga Miiri nĩwaweta kana ta maũthũkũma na ngwatanĩo na ikundi sya kũtetea aki sya mwene nthĩ na ikundi sya ene nthĩ nĩ kana kũthuthya amũika mekalike ikundinĩ ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo. Wakati serikali ilipoona hivyo, ndio tukazindua mbinu ya kuweza kuhusisha vijana, kuhamasisha ili wasichukue huo mwelekeo. Kwa hivyo, na tangu tuanze kufanya hivyo, tukifanya pamoja na kila mtu, manake sisi hasa jukumu letu ni kuleta vitengo vyote na wananchi wote, viongozi wote, wawe katika hii vita, ili tupigane na hivi vita kama nchi, bila kubagua, bila kuacha mtu yeyote nyuma. Amũika kuma kauntinĩ sya kĩsũanĩ nĩmo mevikĩte ĩkomanonĩ yĩĩ, na yĩla yĩtwaĩwaa kĩla mwaka nĩ kana kũkitana na syĩko sya ũsangĩli ta nzĩa ĩmwe ya kũete mũuo ĩsionĩ. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Kaunti sya Taita Taveta, Kajiado na Narok nivanĩĩwe kũtetheka kuma kwa mũlati ũla wĩna kĩlĩlo kya kwaĩlya isio ila syĩthĩawa na ũnyivu wa mbua mbee wa mĩsyĩ 3,000 ila iitwaĩasya ũĩmi mũnini kuma Taita Taveta nĩmavanĩĩwe kũtetheka kumana na mũlati ũyũ ũla wĩna ngwatanĩo na mũvea ũmwe wa Netherlands Development Organization wĩ ngwatanĩo na mũvea wa ũĩmi wa vaa Kenya wa Agriculture and Livestock Research Organization, KALRO. This linkage, therefore, need to be done right at the farm level up to the commercial level. So we are working on that. In terms of beef, we have 90,900 head of beef cattle in this county. 40,000 of them are from the ranches. And you can see right from there about 51,000 head of cattle for beef are with the small scale farmers. And therefore, even those small scale farmers need to be supported in terms of pasture production. In terms of beef, we have 90,900 head of beef cattle in this county. 40,000 of them are from the ranches. And you can see right from there about 51,000 head of cattle for beef are with the small scale farmers. And therefore, even those small scale farmers need to be supported in terms of pasture production. We are going to be working with the county government on the one hand and implemented through smallholder farmers as well as ranches in this county. We are going to validate outcome of studies that have been undertaken and jointly with the county government. The idea is that out of this validation, we shall be able to focus our implementation plans accordingly. Na nthĩnĩ wa vilingi ndũnyũ kwĩ ũmũnthĩ nĩkwĩthĩwa na soko wa Mwingĩ, vala mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi watũmbanĩsya mathooa ma malĩu kĩvathũkany'o. Mũthenya wa Wakatatũ wĩthĩawa nĩ mũthenya wa kũya ndũnyũ mũsyĩnĩ wa Mwingĩ. Ĩndĩ ndũnyũ ya syũo nĩyethĩwa ĩte na mũyo nũndũ wa maũmũ ala mekw'o ma kĩ-maisha. Amwe ma atandĩthya sokonĩ ũũ nĩ atwai ma tũmota na ala mavikĩa kwasya kana wĩa woo wĩ nzĩ mũno na kũtw'ĩka kwĩ mũthenya wa soko. Na syũa kwĩ mũthenya wa soko, na ta kawaida ũndũ mwĩsĩ nũndũ wa corona, kwĩna mathĩna, mbesa syĩkwoneka nesa. Na kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna nĩ mauta. Mauta ĩtũvandĩswe mũno, kũu ĩtũkũlya silikalĩ ĩtũtheesye mauta kidogo, nĩ kana tũeke kũũmĩa mũno, nũndũ wakua 50 mauta asu wakua andũ elĩ nĩmathela. Kwĩsa ĩthĩa maũndũ maku imaendeea naĩ. Na nũndũ twona syana tũkũĩthya, at least silikalĩ mtujali sana, Kana wĩse kwĩthĩa at least naitũ nĩtweevanga kĩmakai, nũndũ two syana nini, two youth, naitũ kwenda kwendeesya maisha maitũ nesa. Mathooa ti maseo, tondũ ĩvinda kuma corona yoka, maũndũ nĩmoomie, na mauta nĩmavandie mũno. Mauta ala twakuaa mo ma 50 tene, ndũkua customer itatũ, wĩkua customer ilĩ, ũsyoka kwĩthĩa asu imathela. Yu no wendie kwongela angĩ, nasyo ila customer nasyo syĩkw'o. Yu ona soko, wasũva ngalĩko ĩ, nũkwona ũndũ ngalĩ ĩsu yusũĩte cabbage na ũkio kioko. Mũndũ ũsu yu ũkwatũka isaa 12, nde mũndũ ũtea cabbage ĩsu yu evinga ngalĩ yake enũke. Kwa ũu, tũkũlya silikalĩ ĩtate ĩsũvanĩa maũndũ asu. Mũno mũno ĩtheesye mauta, nĩ kenda wĩthĩe maisha at least ma mwananchi ũla wa nzĩ vaa nĩmasyokanga nzĩ kidogo. Ũkethĩa nĩtũendeea kũcapture na kĩ ĩvinda ũndũ kĩilye. Nũndũ ithyonthe, andũ aa monthe me vano, twĩ maasũla, twĩ na syana tũkũea, alafu ũkwĩthĩa twĩ na ũla ũkwati mwingĩ. Kwoou twĩka o kũjaribu, nasyo ila mbesa syĩkw'o. Ĩngĩ ndambũkanĩ sya kameme kaa sokonĩ ũũ, nĩtwona atandĩthya maingĩ mosyoka na mboka syoo vamwe na syĩndũ ingĩ ila syũkĩte kũtewa. Rosemary Wawĩra, na ũla nĩ mũtandĩthya wa ũsũũ mũsyĩnĩ ũũ, nĩwalalamĩkĩa ũmũ mwingĩ wa maisha, vala wasya kana ũsũũ wake wa mwee ndũnaete mbesa ũndũ vaĩle. Nĩnĩtesaa karibu mĩtũngi 8 ya ũsũũ, nasyo nĩnata mĩtũngi 10 ũu. Na ũkethĩa mpaka nĩtesaa kĩkombe kĩmwe mbaũ, na ũkethĩa mpaka mbaũ ĩsu ndikũĩvwa, nĩwapitia ũkunje, ngũkũ amwe nĩmaendie. Na ngũnene ũvoo wa soko, etha itamalu mbeka, ve katolo kaa ka 10 lita, tũnatesewa, kana atesewa silingi 300, nasyo ũketesewa silingi 250, na ũkethĩwa ona 250 isu andũ maĩkũ afford. Wetha inya manyanya, manyanya mombĩlwa kũmbĩlwa na ngalĩ imwe vaa, ma proboxes nokĩte na nyanya, na mekosyoka na nyanya. Nĩkwĩthĩwa thĩna ũla mũnene mũno, syĩndũ syĩkw'o, lakini kũi na mbesa itonya ũthooa syĩndũ isu. Ndũnyũ ya syũa ndĩ nzeo nũndũ yu ta syĩndũ ila tũthooasya kũu manyanya, nyie takwa nĩthooasya manyanya na kamii, na nakwata o kĩndũ kĩnini. Kĩla naĩvwa no silingi 150. Yu isu no mũtu wa syana wĩ w'oka. Sukulu, tũyona kĩndũ tũsomethya nayo. Na syo syana syalea kũsoma, silea kũtw'ĩka ing'ei. Kuma sokonĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, ngũripotĩa Vilingi Ndũnyũ nĩ Lina Mũsangi. Mũvea wa ũĩmi kwĩsĩla kwa silikalĩ na mũvea wa maendeeo na ũkunĩkĩli wa maũndũ ma nĩma nĩmambĩĩsye walan'yo wa ũĩmi wa ũng'ithya kwa aĩmi ala anini. Katĩ wa isio ila ivanĩĩwe kũunĩka kumana na walan'yo ũũ nĩ kaũnti itatũ sya Ũkamba, vala kwĩ ũmũnthĩ makwatie mbeũ sya mĩtĩ sya kũvanda, ngalĩ na lĩu wa indo katĩ wa syĩndũ ingĩ. Today we are delighted to flag off 10 project vehicles to support the counties in project follow-up and management. Hawa waende huko nyumbani, huko kwa kaunti zao, waendelee na kazi zile wanaendelea nazo za kuhakikisha hii kazi ya SIVAP inaendelea. Tumewaelezea kazi hiyo ni aina gani. Kuna small irrigation programs across the country, kuna rehabilitation of roads going on, depending on what the county chose to do, because usually counties are involved in selecting the kind of project, the kind of intervention they want in their areas. Some of them have picked small irrigations, others have picked boreholes, others have picked market, rehabilitation of markets and, you know, rural roads, agriculture roads. Others have picked shades, others have picked seedlings and fruit seedlings and demonstration farms that I've explained. So that is how the project is proceeding. Many projects going on now and others starting. Na nthĩnĩ wa Mũtongoi mathaũnĩ nĩ kana timu wa Kenya wa imwana ila syĩ na ũkũũ wa ĩtheo wa myaka 23, Emerging Stars, nĩ maumie vaa Kenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ kũthi mũsyĩnĩ wa Bahir Dar, nthĩ ya Ethiopia, kũthaũka mathaũ ma mũvĩla wa maaũ ĩlembetanĩ umĩlonĩ wa sua na ya katĩ, CECAFA, na ala mekwambĩĩa wa kyumwa ũũ ũkĩte wa matukũ 18. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo ngũkũnĩa nzũma nthĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 1:30. Twĩkomana ĩngĩ syaũngama saa 3:30 ngũnengelelya maũvoo o tondũ methĩwa maendee na ũtũvikĩa mesanĩ yitũ ya vilingi wa maũvoo. Ũla wandetheesya kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Nyie nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Kwa oyu, tiwa nesa.